Tini parko phai ticket nana nai mase ticket ni dam sia duita oi 40 টাকা না খানা নয় 40 টাকা ya phai tong khai angke kaisa 10 টাকা si ingke kaini 20 টাকা angke ang sia aro ticket counter ticket ini ari ticket ni dam asi abale en tongha ingke ang sia ni bagai 2 years ka angke aro phai jakya aro phai baro khai ekdom asuk koya agirong he asuk poriskar bo kri ingke te boro robo tungma bagai samya tamni bagai asuk boro bo bang thaya asuk borok kari siring siring haipuna borok kuri no sawam naran nong siring siring tong tok oro hingke bufang rok belai bangma bagai thanda ongtong bufang tola asuk hangke room bising tong hangke tungmani oro phai sitini thanda ongsiu eri aram nang hatini onek no tamke sal kutung phana aro bufang tola rok phai kisa berema bagai tabuk oroni Rajbari rok train station rok train lama rok norok no phone gara norok nukjak phano baksa balugoi rok nukya rok balok khana oro ekdom moila rok tongkha poriskar khaijak agini haike sitra ongjak nai tong. Iko nukbai khan norok ekdom sitra he moila mamang kaham ke swnamjak ya moila mang joto no baibai kha tamongbai kha kitsa pono naithokli agini haike ingke tabuk lama guri gana. Kamera nga buthai kamera nga buthai buthai yari ba mo ha yang hai 10 malai tongnai kha borokno disturb khainani angke disturb khainai 10 mayo buskang ste khorong ni phaisa okha jora kila khorang khana to ke bungui tongha bufang sakawo
Kungkila. Kono kungaya. Kungkila ko na. Kana to ke pungoy tong mai kha. Iko borong mujura malai tong lai kha. Iko oroni wabulung naitokong tongkha habano tesa poriska kharka angke naithogoi tongkhamu tobo solidrok naithogoi tongkha muyarok wasai achai angke khogoi tangkhamu tini asukki satungkha bukhorok si pulamui thangani hinui sima uansuksu haibano buphangrok oro kubung wngma bagwi satung phano kisa thanda wngkha haibano oro tongoi onek no shanti mangha tini. Haibano tini oro koi onek no tongthoka thaichuk buphang naituguna ang oro tini phaimani maksud ke thaichuk khakna hinui thaichuk buphang mas malaiya tamungke lechuk buphang mamang thaichuk buphang kwskwrwi yang rutukbaisa ka ayang tolarogo bo thangkha ayang mas malaiya tamungke lechuk buphang mamang si joto jaga hingke ko amlai buphang amlai thai tongkha khakna tongmo chungo haibano yang borok rok kwbang ke security guard bo tongo ganao hingke hingke to hinjaknai khakliya ko thaichuk buthai sikwri ambo buphang phangsa malaikha haibano buthai tongphano kaisa kainoi hingke chikon ekdom toria ko amo chana motoya kora kho chikon mamang. Busu sikang ke ukhum markheno baro agi chinoro bo buphang tongomo hingke tampai rohorka hingke ukhumni bumung tamo ang to saimanya hingke norok je saimani tolao comment khe sabai di. Tabuk hingke to saidik bo wngna naikha ongkhor sinai hati rok bo khai thangna nango hingke tabuk teisa sanja wngboisi borokrok taisa phaipio sanjao hingke salbo teisa tui kungo hingke oboni bagui no borokrok bo sanjao phaina diphor wngkhe tungo beleng. Hingke lek chumani o hati khaina thangtongo tini asuk jora no tongsitung hingke je subscribe khaiya korok norok kisa dakti khaibai di.